Năm 2016, rnăk u Thị Bui ta ƀon Bu Prăng 1 xã Quảng Trực n'guăl Tuy Đức, dơi mbŭch mŭt ŭnh bri krŏng leng mơ, n'hanh n'gâng kan xã Quảng Trực săch gay jao mŭt ŭnh bri. Ta rlau 5 năm dơn mŭt ŭnh bri, đar noh prăk nkhôm tâm ăp măt năm, lĕ kơl rnăk vâl u Thị Bui ntĭt ƀư tăm cà phê, tăm tâm mắc ca, n'hanh rvăt buh phân dơk si tu ndrung, n'hanh ndơ tuông tôch tăm. Aƀaơ đah geh nsĭt nâp kơnơm ta nau mŭt ŭnh bri. Ăp măt năm đah 2 hecta cà phê tăm srah mắc ca, rnăk vâl u Thị Bui lĕ klaih nau oh ach nâp kơnơm. Hên brŭ bri ri, tao thứ nhất là nhộ, tao kơtôih sreh, ngor, thứ hai nữa là nhộ nơr geh ma gĭr ka hoặc là play mŭn ăn, ri geh ma lah âk ri nsăt ta jay, lah mâu âk ri sa ta bri. Aƀaơ mbŭch mŭt ŭnh bri krŏng leng mơ, du tơl jao mŭt ŭnh 932 hecta bri, ma sĭn mbŭch ƀon lan đah 182 rnăk ƀon lan Bunong jê̆ bunuyh ta xã Quảng Trực. Gay saơ ntil nau mŭt ŭnh bri n'hanh ging gang ăp nau tih tâm nglông lan bri. Ăp pơh cán bộ mŭt ŭnh bri, bơh mbŭch mŭt ŭnh bri krŏng leng mơ, pah kan sum đah ăp mpôl dơn mŭt ŭnh bri ta ăp xã, pă kâp gak 24 lơ 24 mông ta ăp ntŭk geh âk nau muih pă bri. Nâm ri nôk ntơm geh nau muih pă bri, ri hôm gơnh geh nau nă njrăng. Nau măt bri dak, ri Bunong, tâm ƀon Bu Prăng 1, geh nau rêh jêng đăm mpăn đŏng, ri kơ anh nau iăr cũng là ueh lăng đŏng, ri ntơm bơh nau gĭt măt bri măt dak, măt neh măt ntu, ntơm bri, nau rêh Bunong, ri gâp anh geh nau đom oi đŏng, ri geh nau gĭt, nau măt bri măt dak, geh nau măt njrăng, ueh. Mbŭch mŭt ŭnh bri krŏng leng mơ xã Quảng Trực n'guăl Tuy Đức, geh jao mŭt ŭnh ti rlau 6564 hecta, tâm nê ntŭk neh geh bri lah rlau 6440 hecta, tâm năm lĕ lăn, nau jao mŭt ŭnh bri ma ƀon lan Bunong jê̆ bunuyh gŭ êp bri, lĕ tŏp mâu đê geh nau muih pă bri, tĭt i neh bri. 5 năm lĕ lăn, mbŭch mŭt ŭnh bri krŏng leng mơ, dơi gâp lah nguay tâm ăp ntŭk tĭng ueh nau kan mŭt ŭnh bri tâm n'gor dâk nông. Mâu ăn geh nau muih pă, tĭt i neh bri n'hanh ŭnh sa bri. Đơn vị có giao khoán cho chín cộng đồng nhận khoán. Mbŭch lĕ jao ma sĭn mbŭch mŭt ŭnh bri, tâm năm lĕ lăn, ntŭk tâm bri ƀon lan mŭt ŭnh, mâu geh bunuyh muih pă, tĭt i n'hanh kăp tah, ƀon lan mŭt ŭnh bri ueh ngăn. Tĭng nau mbơh ntuh bơh ủy ban ƀon lan xã Quảng Trực n'guăl Tuy Đức, panăp dơh nôk ê hŏ geh jao mŭt ŭnh bri, ƀon lan Bunong jê̆ bunuyh tâm xã, ngăn lah tôch 20 rjôk n'hanh srih tăm bar lŏ. Nâm ri ntŭk geh bri tâm xã lơ nar lơ jê̆, kă ri tâm năm lĕ lăn, nau jao bri bơh mbŭch mŭt ŭnh bri krŏng leng mơ ma bunuyh ƀon lan Bunong jê̆ bunuyh mŭt ŭnh, lah du ntil nau ndâk njêng, n'hanh mŭt ŭnh bri nâp kơnơm. Nkre kơl xã tĭng ngăch nau kan jŭr sau nau oh ach, tâm kuêl Bunong jê̆ bunuyh đŏng.